Dadi kandang dasa. Namaning. Sampun kawangun raka dening Sang Hyang Parasiwa. Mangké sira. Ing bebaraya tumedun maring kandang sapu menawi. Simpan anglampah kéné. Awas, awas. Ri sampun tumedun nir maring kanan. Mercepat. Wanda maring kanan jagat Medang Kemulan dulu nanti. Matemahan ruk i kanan jagat. Apa nimitané ané mangkana? Apan muni-muni sira Hyang Betari Uma. Dinastu dening sira Hyang Betara Siwa. Tumedun maring kanan mercapada, tumiba maring kanan Namayu, mangaran sira Durga Dewi nurun aku. Wus matemahan sira Hyang Durga. Maring kanan suarga. Sira Hyang Betara Siwa praya tumedun maring kanan mercapada. Nanging ori tumedun sira Hyang Betara Siwa. Matemahan kanan Ludraka nurun. Tedun, kebrang, tedun. Kebrang, tedun. Ori wus tumedun maring kanan mercapada. Atemu rasa bau rasa lawan sira Hyang Betari Uma. Iko nimitané anu wateking buta kala, buta kala makabeh kuat. Ledangang, ledangang, Mang Tohang, dia tapakan dua Mang Tohang. Ledangang, mana becik, sesolahané mana becik. Oh, itu akan nyek kuku kemang-mang anjo-anjo. Sakuwesen trena-treni berkali-berkali makabeh. Matemahan. Ledang, ampunang napakin, ledang, ampunang. Wah! Wah, tapakan ira puyung nganika, menang puyung nganika. Ing ulun bet parayu api jawi-jawi balik kanan sapa menang. Masalah, masalah, Mang Toho, Mang Toho ring. Sesone, ya. Ledang, adang, adang, duwe, ledang. Mangkana iya. Ampunang nampak ira sesone, makan duwe ne. Ledang, masalah, masalah. Swarga loka juga kepanasan maring kanan jagat alam. Mangké anu ikanan panugrahané Sri Hyang Betara Brahma. Ngaranin sira Ki Dalang Kakung Nurunatri. Lamakané sida menak sira Hyang Betara Sakti, Hyang Brahma, Wisnu katek-ketekeng Iswara. Wapan maring kanan swarga loka sampun juga ana. Kanan panugrahané sira. Hyang Betara Narada dorong aku. Ada becik, ampunang, ampunang. Mangké sira Ki Dalang Kakung Beparayuan Déwa Salah. Semeton Hyang Betara Wisnu menadi sira topéng célék. Sira Hyang Brahma matemahan topéng. Sira Hyang Iswara matemahan ikanang barung ari nurun atulian. Riwus mangkana natan sida, angwangsulakana sira Hyang Ibu maring kanang suatu. Nanging ané kanang bisa macil Hyang Betara Iwa. Duh, bapan sira Hyang Betari Durga. Pakué kok panglukatan cananing Ki Dalang Kakung. Mangaraning sira panglukataning sira Sang Hyang. Ika, sida maripurna sira Hyang Durga Déwi menamahan umum Déwi maring kanang swarga. Nanging apan sira Hyang Brahma Wisnu Iswara matemahan mawung swarga. Wenang ngangunjuk désa maring kanang catus pada. Pakluan. Muang tangun-tanguning désa lamakané sida paripurna ikanang jagat. Samangkané purwané ikanang tanguné carita. Mangké sira Hyang Déwa Kalupa. Wakan riwus. Kawaru nugraha déning sira Hyang Brahma Paraja. Beparayuan nyengkel kanang saba menala. Wateking beragala, beragali makapéh. Sakuéking jrengga-jrenggi makapéh. Rengakena pangastuti ngongan. Ayu, makita ngrubéda marikanang mercapada. Wapan sira Hyang Betari. Beparayu teka napak siti marikanang catus pati. Muang sira Hyang Iswara menadi Banaspati Raja. Beparayu akaturaken ikanang segehan. Nanging menang kita rembukun. Ajaga-jaga marikanang saba menang. Samangkana pangastuti ulun. Anyengkel ikanang saba menang. Mangké sira iring wong beparayu jemputuk marikanang kota. Samangkana.